Hey guys, ito paano mag-reset ng oil change. Ayan, long press nyo lang to guys, bago buksan. Ayan, nakapatay pa. So long press nyo lang to, diinan nyo lang yung set, then bukas. Ayan, may oil change yan, tas mawawala. Ayan, bitawan nyo na. Okay, tapos pagka set nyo ng yung oil change, set nyo 1,000. Sabay nyo to, dalawa, sabay. Tapos pag nagbiblink na yan, pindutin nyo yung set 1, 2, 3, 4. Pag nagbiblink na yan, set nyo siya ng 1,000. 1,000 lang, standard yan guys ha. Okay, tapos set nyo na, pabalik na yan. Okay, okay guys, okay.